Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IP ninian. Maluk haree-na'in sira hotu, fila fali ho ha'u Hortensio Sanches, iha programa entrevista eskluziva. Programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba preparasaun Timor-Leste ba Jogu SEA Games Tailándia tinan 2025. Maluk haree-na'in sira hotu, relasiona ho tópiku ne'e tanba agora daudaun Timor-Leste nia modalidade desportiva hamutuk 13 hahú halo hela preparasaun másimu atu ba kompete iha Jogu SEA Games ne'ebé sei hala'o iha fulan Dezembru mai ne'e iha nasaun Tailándia. Atu hatene kle'an kona-ba preparasaun hotu liuliu sistema ne'ebé ke oinsá modalidade sira atu ba partisipa iha jogu ne'e rasik, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Sekretáriu Jerál Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, Señór Laurentino Guterres. Loron di'ak ba ita i seja bem-vindo mai estúdiu Tatoli. Loron di'ak mós ba ita i ba mós haree-na'in sira Tatoli nian iha Timor laran tomak. Di'ak, Sekretáriu Jerál, ita hatene katak Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste hanesan organizasaun ida ne'ebé ke sai sunbirina ba iha federasaun sira mós, oinsá atu bele trata jogu internasionál sira, liuliu Timor-Leste atu ba partisipa. Hanesan ohin ita iha introdusaun ha'u mensiona ona kona-ba preparasaun sira hotu ba iha Jogu SEA Games nian. Atu halo rejistrasaun ba iha modalidade sira atu ba partisipa, liuliu kona-ba reuniaun tékniku sira, CONTL mak reprezenta Timor-Leste hodi ba halo reuniaun ho komisaun sira liuliu iha Jogu SEA Games ninian. Mais ou menus, to'o ohin loron, ita-nia preparasaun to'o iha ne'ebé ona tanba hela fulan hira de'it, iha fulan Dezembru, ita tenke konsentra ona ita-nia modalidade hanesan modalidade sira ba halo ona kompetisaun iha nasaun Tailándia. Di'ak, uluk nanain hakarak agradese ba iha Tatoli ne'ebé maka konvida CONTL atu mai ko'alia uitoan kona-ba prosesu preparativu sira ne'ebé maka iha para oinsá Timor-Leste bele partisipa iha Jogu SEA Games. Jogu SEA Games ne'e hanesan ita hotu hatene ne'e jogu ida entre nasaun ASEAN, nasaun 11, ne'ebé Timor-Leste kada tinan rua-rua sempre hola parte iha jogu sira-ne'e. Ikus liu mak ita-nia partisipasaun iha Jogu SEA Games iha Kamboja, i hanesan ita-nia Primeiru-Ministru rasik, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão hola parte iha jogu sira-ne'e iha Kamboja. I tinan ida-ne'e, jogu sira-ne'e ne'e hala'o iha Tailándia. Prosesu sira ne'ebé maka mai ne'e hahú iha tinan kotuk ne'e iha reuniaun lubuk ida, reuniaun de hanesan oinsá maka deside modalidade sira ne'ebé maka partisipa iha jogus. Agora, iha modalidade sira-ne'e ne'e dala ruma mai modalidade sira barak, depois tenke ita mós haree kona-ba nasaun uma-na'in, tanba nasaun uma-na'in mós tenke aseita modalidade ne'ebé maka sira bele prepara para ba jogus. Tanba em termos hanesan fasilidade sira ninian, orsamentu, iha uma rai-na'in rasik. I ita Timor-Leste mós momentu ne'ebá hakarak propoin, ya. Ita hakarak propoin, por ezemplu, hanesan modalidade kempo ne'ebé iha inísiu, iha 2013 ne'e ita hetan prestasaun iha ne'ebá. Mas depois ida-ne'e ne'e, mai ita tenta beibeik, beibeik, mas labele. Entaun, modalidade sira ne'ebé maka Timor-Leste partisipa iha jogu sira-ne'e maka depois de Komité Olímpiku propoin modalidade 14 ka 15 ba iha governu, ikus mai governu aseita para bele apoiu modalidade lima de'it. Modalidade lima ne'e mak ida ne'ebé, atletizmu, taekwondo, boxing, karate, ho futeból. Entaun, depois ne'e, ami halo kedas komunikasaun ba federasaun sira katak governu só bele apoiu modalidade lima. Agora, modalidade sira seluk oinsá. Entaun, ami deside katak modalidade sira-ne'e ne'ebé mak ita propoin ba iha governu, ami tenke elimina ona. Mas depois modalidade balu, sira esforsu sira-nia an, oinsá mak sira bele ko'alia ba sira-nia federasaun internasionál, para bele federasaun internasionál ho federasaun Ázia bele apoiu sira. Entaun, husi ne'e sira halo ona hanesan ba preparativu komunikasaun ho ba federasaun internasionál. Iha modalidade balu ne'ebé konsege duni hetan konfirmasaun husi sira-nia federasaun internasionál para bele apoiu. Entaun, totál modalidade ne'ebé mak hanesan ita espera tinan ida-ne'e bele partisipa, maka iha modalidade 13. Hitu sira buka rasik osan, i lima ne'e mai husi iha governu ninian. Di'ak, Sekretáriu Jerál, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba jogu SEA Games rasik, ba oin ita sei ko'alia kle'an liu kona-ba preparasaun sira hotu, ami mós hakarak atu hatene kona-ba Timor-Leste nia partisipasaun iha jogu SEA Games ne'e rasik, mais ou menus ita hahú husi tinan hira mak mai, tanba antes ne'e CNTL mak toma konta ka iha responsabilidade tomak ba iha jogu internasionál sira hanesan SEA Games, Asian Games, maibé agora ne'e espesífiku ba iha SEA Games. Ita bele esplika uitoan ba públiku kona-ba vantajen husi Timor-Leste nia partisipasaun iha jogu SEA Games ne'e rasik. Ha'u hanoin, Timor-Leste atu prepara an daudaun tama ba iha ASEAN. Ha'u hanoin, jogu SEA Games, ha'u hanoin nu'udar xave ida ke importante ba iha be Timor-Leste nia adezaun mós. Hanesan ita hotu hatene, depois de Timor-Leste ukun rasik an, to'o mai agora, kada tinan rua rua Timor-Leste sempre partisipa iha jogu SEA Games sira-ne'e. Nune'e mós hanesan ohin ita hatete, Asian Games, Timor-Leste sempre partisipa. Iha Jogus Olímpiku, Timor-Leste sempre partisipa. Agora, nia vantajen mak saida? Ha'u hanoin katak, com certeza iha desvantajen mós lubuk ida. Ya, desvantajen. Em termos preparativu sira rai-laran, mas ha'u hanoin vantajen maka oinsá ita mós hakarak promove talentu joven sira iha nivel rejionál, nivel internasionál. I oinsá mak bele promove identidade Timor nian iha nasaun ASEAN. Oinsá mak bele promove mós ita-nia identidade, kultura, ita-nia promove buat oioin, ya. Em termos de hanesan partisipasaun jogus ne'e, ita iha desportu, iha buat lubuk ida ke ne'ebá. Katak desportu, maneira ida ke ita bele promove ita-nia turizmu, área turizmu. Desportu promove ita-nia identidade nasionál. Entaun, iha buat lubuk, komponente lubuk ida ne'ebá. Entaun, ida-ne'e hanesan vantajen ba iha Timor-Leste. I liuliu hanesan iha fulan Outubru mai, kuandu Timor atu tama iha ASEAN. I vantajen ida mós, oinsá maka ita-nia atleta sira hakarak hatudu sira-nia abilidade iha mundu internasionál, wainhira enkuantu iha atleta balu ke hanesan hetan medalla, ya. I úniku hanesan be ita-nia atleta sira ne'ebé mak bele manán, bele foti ita-nia nasaun nia naran. Sira bele hasa'e bandeira iha nasaun ne'ebé iha mundu internasionál, i bele kanta mós inu nasionál iha ne'ebá. Oke. Agora, desvantajen ba ita atu bele bá tuir jogus hirak-ne'e mak saida? Ida, ha'u hanoin ita menus de rekursus umanus. Menus de rekursus umanus. Segundu, ita-nia fasilidade desportiva sira iha rai-laran, oinsá maka bele fó vantajen ba ita-nia atleta sira para bele pratika loroloron, sira bele treinu loroloron. Ida-ne'e desvantajen ida ke boot la halimar ba ita. Ita haree ita-nia atleta sira dala ruma, sira treinu, tuir kondisaun ne'ebé maka sira iha. Tanba sira iha duni vontade, sira iha hakarak duni, fó sira-nia an, sakrifika sira-nia an, dala ruma sira balu sakrifika sira-nia estudu. Ya, sira la bá eskola, tanba sira hakarak treinu, sira hakarak prepara sira-nia an para bele bá reprezenta nasaun. Maibé, depois kuandu sira bá dedika sira-nia an, mas ita-nia fasilidade sira. Ya, ita-nia fasilidade sira. Por ezemplu, ita iha dezafius boot, hanesan stadion ida. Stadion ida ke bele hanesan modalidade lubuk ida iha ne'ebá. Por ezemplu, stadion futeból ida, ke bele hanesan iha modalidade indivíduu sira, modalidade ekipa sira. Bele iha ne'ebá, nune'e oinsá ita-nia atleta sira bele treinu regulár. Ita iha, por ezemplu, hanesan ita-nia atleta sira ne'ebé maka dala ruma sira hanesan hetan medalla, ne'e? Sin. Boksistas, ne'e, ne'ebé maka sempre lori medalla mai Timor. Taekwondo, atletizmu, ya, sira sempre lori medalla. Mas depois sira fila fali mai, susar ba sira para sira bele treinu, ya, para kontinua. Tanba ida, sira mós iha dezafius kona-ba treinadór sira ne'ebé maka kualifikadu. Federasaun sira barak, sira hanesan dezarraska mesak, ya. Sira dezarraska mesak, oinsá mak bele kapasita sira-nia treinadór sira. Ita komprende, dala ruma ita nu'udar hanesan nasaun foun, dala ruma ita sempre hatete katak nasaun foun, nasaun foun, mas ha'u hanoin ita mós tenke investe. Ida, ita tenke investe iha infraestrutura, segundu, ita tenke investe iha área rekursus umanus, sin, para oinsá maka ita kuandu bá partisipa, ita bele hanesan reprezenta loloos duni. Dala ruma ita komprende, tanba hanesan be públiku sempre kestiona kona-ba, oh, ita-nia atleta sira sempre bá barak, maibé fila mai bá reprezenta de'it, mas la lori medalla, ne'e? Dala ruma governu mós ezije, oh, atleta ida-ne'e, modalidade ida-ne'e bá, tanba ida-ne'e labele lori medalla, ida-ne'e mak bá, tanba lori medalla. Entaun, ninia tolok ukur ne'e saida. Ya. Sin. Ya. Saida mak sai hanesan baze. Ya. Primeiru ha'u hanoin ita tenke investe ba iha infraestrutura. Infraestrutura báziku ne'e ita presiza. Tanba atleta ne'e mai husi ne'ebé, mai husi iha komunidade. Entaun, ita tenke iha jogu komunitáriu ne'e tenke iha. Ita tenke jogu eskolár ne'e tenke iha. Mas fasilidade atu ita bele organiza jogu sira-ne'e mai husi ne'ebé? Tanba atleta mai husi iha eskola, mai husi iha komunidade. Mas ita la iha jogu regulár. Oinsá mak ita bele identifika ita-nia atleta poténsia sira? Entaun, ha'u hanoin infraestrutura nu'udar xave. Ya, ami mós akompaña hela kolega sira husi federasaun futeból, sira hakarak halo inisiativa ida ko'alia ho sira-nia federasaun internasionál FIFA atu halo stadion. Ha'u hanoin, ida-ne'e ha'u hanoin inisiativa di'ak. Ha'u hanoin governu presiza apoiu inisiativa sira hanesan ne'e. I la'ós de'it futeból, mas iha mós modalidade sira seluk. Sin. Ha'u haree hanesan kriket sira hakarak halo buka ko'alia ho governu para bele fó rai, oinsá mak bele halo stadion. Stadion. Iha modalidade balu mós, ninia federasaun internasionál balu mai iha ne'e, ko'alia ho ninia federasaun nasionál sira, ko'alia ho Komité Olímpiku, oinsá maka governu bele atribui rai ba sira, para sira bele ko'alia ho sira-nia federasaun internasionál, bele apoiu harii infraestrutura báziku ruma para sira bele pratika. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e dezafius, mas ha'u hanoin katak governu, Komité Olímpiku, no mós Federasaun Nasionál sira, ita tenke servisu hamutuk para bele ultrapasa buat hirak-ne'e. Signifika katak hanesan ohin Sekretáriu Jerál mensiona kona-ba dezvantajen sira-ne'e, ita nota katak susar tebes ba ita oinsá ita bele partisipa iha jogu liuliu SEA Games no jogu sira seluk, bainhira de ita-nia problema ne'e infraestrutura báziku ladún sufisiente ba ita-nia atleta sira, karik ida-ne'e observasaun husi SOENTEL durante akompaña ita-nia atleta sira ba hala'o jogu iha diáspora, ho ladún fó rezultadu, ita bele dehan fó rezultadu maibé ladún másimu tuir tarjetu ne'ebé ke ita iha. Hanoin ida-ne'e ba oin ita presiza dezenvolve liuliu iha setór infraestrutura báziku ba iha desportu ninian atu nune'e ita bele realiza ita-nia mehi ne'ebé hakarak hatudu prestasaun ne'ebé ke di'ak tanba dala barak públiku mós kestiona kona-ba rezultadu husi ita-nia atleta sira sempre ba iha jogu internasionál, maioria ita ko'alia momoos de'it, iha Timor-Leste, maioria jogu atleta indivíduu sira mak oferese medalla barak liu kompara ho modalidade sira ne'ebé ke ekipa. Husi ohin Sekretáriu Jerál nia esplika ne'e ita presiza duni atu bele halo dezenvolvimentu infraestrutura ida ne'ebé ke di'ak atu nune'e ita prepara ba iha longu prazu mai ne'e. Ha'u hanoin, se ita hakarak hanesan be hetan rezultadu di'ak em termos de jogus internasionál sira, ha'u hanoin infraestrutura ne'e hanesan baze. Ne'e hanesan baze, oinsá maka ita hakarak planu ita-nia atleta la'ós tinan 5 mai ita hetan rezultadu. Se ita iha infraestrutura di'ak, hahú agora, ita hanoin SEA Games dala rua ou dala tolu mai tan, maka ita bele ezije rezultadu ba atleta sira. Se ita la iha infraestrutura ida ke di'ak, standar ba ita-nia atleta sira atu halo preparasaun, ha'u hanoin ita mós susar atu bele ezije medalla ba sira, ezije prestasaun ba sira. Segundu maka rekursus umanus. Ya. Ita tenke investe iha ita-nia treinadór sira, liuliu treinadór sira. Atleta ho treinadór. Ita tenke investe. Ita tenke fó osan di'ak ba atleta ne'ebé maka di'ak para sira bele treinu loroloron. Sira tenke treinu loroloron. Han hemu. Loron ida sira han dala tolu, i han ida ke merese duni ba sira. Katak nu'udar atleta nasionál, ba reprezenta nasionál, i hahán ne'ebé mak fó ba sira mós merese duni. Nutrisaun di'ak ba sira. Pelumenus han dala tolu, mas ho hahán ne'ebé maka ho nutrisaun di'ak. Saida mak ita akompaña ita-nia atleta sira, depois de kompetisaun SEA Games mai, sira treinu, mas sira la iha kondisaun. Ya, sira la iha kondisaun. Sira iha duni komitmentu atu ba treinu, sira haka'as sira-nia an, soe hela sira-nia eskola, soe hela sira-nia estudu, atu ba treinu, mas sira la iha hahán nutritivu ne'ebé maka bele suporta duni sira. Ita-nia treinadór sira mós, sira ita tenke kapasita sira, investe iha sira para treinu, ya. Presiza, ita tenke halo, por ezemplu, Komité Olímpiku, ita konsege hanesan halo akordu duni ba iha Vitória, ita Komité Olímpiku Malázia, mas depois ami haree katak la iha posibilidade para ita implementa akordu ida-ne'e. Ya. Ita só hanesan jogu hanesan ohin ita ha'u temi, SEA Games iha Thailand agora, ita tenke dala ruma ita tenke ko'alia ho uma-na'in. Ita tenke ko'alia ho Federasaun Ázia, ita tenke ko'alia ho Federasaun Internasionál sira. Oinsá mak bele sira suporta ita-nia atleta sira bele bá. Entaun, infraestrutura, rekursus umanus, ita tenke prepara didi'ak. Nune'e tinan 10 mai ita kuandu ko'alia kona-ba prestasaun, ita husu prestasaun ba atleta, atleta sira bele fó rezultadu mai ita. Mas se ita ladún, la iha infraestrutura, investimentu, atleta sira prepara sira atu bá joga. To'o agora, ita haree preparasaun ba SEA Games tinan ida-ne'e ne'e, menus de fulan 3 agora. Ya, menus de fulan 3 agora. Sira seidauk halo preparasaun. Ya, orsamentu atu preparasaun ne'e seidauk iha. Ami rona husi, ami rona haree husi média de'it katak sei forma tan komisaun ida para atu halo preparasaun ba iha SEA Games. Se ita-nia birokrasi ida-ne'e, ha'u hanoin prejudika ita-nia atleta sira halo preparasaun. Ya, modalidade sira ne'ebé maka prepara ba iha be SEA Games agora ne'e, sira iha tempu menus de loron 60 para atu halo preparasaun ba iha SEA Games. Depois ita ezije rezultadu ba sira, ha'u hanoin ita mós tenke realístiku ita-nia situasaun ida-ne'e. Sin, sin, hanoin Karik hanesan ohin Sekretáriu Jerál mensiona ba modalidade lima seluk ne'ebé ke hetan apoiu governu maka sei agora halo preparasaun tarde, maibé ita-nia modalidade sira ne'ebé sira finansia rasik ba sira-nia modalidade, ha'u hanoin sira bele iha mós ona preparasaun rasik karik husi, em termos de além de ida governu fó apoiu ne'e. Modalidade sira-ne'e mós, ha'u hanoin, la'ós 100% apoiu husi Federasaun Ázia ka internasionál. Saida maka depende, ne'e? Por ezemplu, modalidade balu, ninia federasaun internasionál bele apoiu de'it aviaun, ya, billete. Billete aviaun husi ne'e ba to'o iha Thailand. Mas han hemu, depois transporte lokál, otél, ne'e sira tenke selu mesak. Ne'e sira tenke selu mesak. Agora, sira mós iha komitmentu atu buka hela dalan sira hanesan ne'e. Agora, iha modalidade balu, ninia mós federasaun internasionál hakarak selu aviaun, selu han hemu, selu mós fatin. Fatin. Fatin ba sira. Entaun sira mós labele hatete katak treinamentu ne'e bele fulan tolu, mas sira mós apoiu nasaun barak. Sin. Entaun sira hatete, oke, modalidade ida-ne'e ne'e, ami bele apoiu fulan rua. Ami bele apoiu fulan rua. Tanba ho asunsaun katak ita iha rai-laran, ita halo ona preparasaun, i saida maka federasaun internasionál apoiu ninia federasaun nasionál ne'e, ne'e hanesan kontinuasaun husi rai-laran, para sira bele hanesan adapta situasaun iha ne'ebá antes ba iha SEA Games. Ne'ebé Federasaun Ázia ka federasaun internasionál ne'ebé maka apoiu sira-nia federasaun nasionál sira mós la'ós apoiu 100%. Balu apoiu billete, mas han hemu federasaun nasionál selu rasik, balu apoiu hanesan ohin ha'u dehan, sin, apoiu be aviaun, han hemu iha ne'ebá, otél, mas farda, depois orsamentu ruma ke hanesan nesesidades atleta ninian durante be preparasaun ne'e, ne'e federasaun nasionál tenke buka mesak. Ha'u hanoin buat sira hanesan ne'e ne'e, ha'u hanoin federasaun, Komite Olímpiku, nune'e mós hanesan governu, ha'u hanoin ita presiza haree hamutuk. Ya, ita presiza haree hamutuk. Se enkuantu hanesan modalidade lima ne'e governu apoiu, governu apoiu totál, mas modalidade neen ka hitu ne'ebé maka sira selu rasik sira-nia an, sira-nia federasaun internasionál selu parte ida-ne'e, i ita mós hatete ba karik be governu bele kontribui, ya, governu bele kontribui katak, oh, ida-ne'e maka ami bele kontribui. Karik se hanesan ne'e iha parte ida-ne'e federasaun internasionál apoiu ona, governu bele kontribui parte ida-ne'e. Ne'e para hanesan oinsá maka bele fó esperansa, eh? Fó esperansa ba sira katak la'ós de'it federasaun internasionál maka apoiu, mas ami mós mai reprezenta ami-nia nasaun, ami-nia estadu, i ami-nia estadu mós tau matan duni ba ami. Sin. Ne'e, la'ós hotu-hotu, mas mínimu hanesan ita bele hanesan fó kontribuisaun ba sira. Sin, di'ak, interesante, Sekretáriu Jerál. Ha'u hakarak fila uitoan fila fali ba iha preparasaun em termos de tékniku, hanesan ohin iha primeiru ha'u mós introdús kona-ba oinsá atu halo rejistrasaun ba iha delegasaun, ba iha modalidade hotu, CNTL mak iha responsabilidade másimu atu halo. I no mós, iha loron hira ba kotuk, se la sala ekipa CNTL mós bá halo reuniaun ho ekipa SEA Games ninian, liu iha Tailándia, ko'alia ho ekipa hotu iha ne'ebá, oinsá atu bele prepara ka simu ita-nia atleta sira husi Timor-Leste bá hamutuk ho nasaun 10 seluk atu bele kompete iha jogu ne'e rasik, mais ou menus to'o ohin loron, oinsá prosesu bai-neen ba iha atleta sira kada modalidade no ekipa delegasaun sira atu nune'e, bainhira de'it loron besik ita tama iha Tailándia, la bele mosu difikuldade ruma ne'ebé ke ita la espera, tanba ita hatene katak iha jogu SEA Games ne'e mós rigorozu uitoan, liuliu kona-ba iha lista sira ba iha delegasaun sira tenke klaru, atu nune'e ema bele halo verifikasaun i kontrola ho másimu ita-nia ema na'in hira maka sei partisipa iha eventu ne'e rasik. Kona-ba rejistrasaun, ha'u hanoin horiseik ofisialmente taka ona. Horiseik, dia 31 de agosto, komisaun organizadora taka ona. Agora, lista sira ne'e ita hatama hotu ona. Kona-ba regras, liuliu tékniku sira ninian, ami mós distribui hotu ona ba iha be modalidade sira ida-idak. Tanba technical handbook ne'e, fulan hira kuandu komisaun organizadora fó mai ita, ita mós distribui ona ba iha be modalidade ida-idak. Sin. Nune'e, ami mós esplika ba iha be federasaun sira para sira tenke toma atensaun ba iha technical handbook. Ya, toma technical handbook. Tanba teknikamente, ne'e federasaun sira maka entende. Tanba technical handbook ne'e liga ona ba iha regras jogu sira ne'ebé maka federasaun internasionál iha, nune'e federasaun uma-na'in wainhira kuandu organiza jogu ne'e, regras ne'e tenke aliña ho regras internasionais. Entaun, regras internasionál sira ne'e, federasaun sira, federasaun nasionál sira, sira maka entende liu. Agora, Komite Olímpiku, Komite Olímpiku ninia servisu mak saida? Haree ba, hanesan wainhira kuandu asuntus téknikus sira-ne'e, ami tenke pasa ba iha federasaun nasionál sira. Para sira fó informasaun mai ami, ami hatutan hikas ba iha uma-na'in, no mós federasaun Ázia ninian. Agora, entry by name, ita ofisialmente taka ona. I ida-ne'e, atu hatete saida, katak la iha tan lista foun ruma ke sei mai. Ema foun ka, ou rejistu foun ruma, la tama ona. Tanba ita husu extend, to'o horiseik de'it. Klaru ke sira mós sei hato'o sira-nia konvite, ya, konvite mai iha ita-nia governu, mai ita-nia estadu, para oinsá ita-nia líder nasaun ne'e bele partisipa. Tanba foin daudaun ami enkontru mós, sira hanoin katak bele konvida mós ita-nia xefe governu, primeiru-ministru, mós ministru sira, para bele partisipa. Entaun, ida-ne'e maka normalmente protokolu ne'e ketak. Ketak. Ne'e komu, ne'e protokolu ketak ne'e entre governu ho governu, mas Komite Olímpiku tenke liga ho komisaun organizadora, nune'e komisaun organizadora bele fó konvite mai iha ita-nia governu. Agora, asuntu sira seluk ne'ebé mak hanesan atu preparasaun ninian ne'e, kona-ba regra seluk ne'ebé maka sira foin daudaun foti maka'as maka ida kona-ba antidoping ninian. Sin. Ya, antidoping ninian. Kuaze hanesan jogu hirak liubá ne'e, kada atleta, kuandu preparasaun remata ona, ita lori de'it. Mas hahú jogu SEA Games tinan ida-ne'e ninian, atleta sira hotu-hotu tenke tuir semináriu ka, tuir workshop iha ita-nia Komisaun Antidoping Nasionál, para sira bele hetan sertifikadu ADEL. ADEL, ya, sin. Anti-doping education ninian. Education. Entaun, se atleta ne'ebé maka la hetan be sertifikadu ADEL, ha'u hanoin iha fulan ida nia laran, fulan rua nia laran mai ne'e, hotu-hotu tenke iha be sertifikadu ida-ne'e. Depois ba modalidade balu, sira tenke liga ho sira-nia federasaun internasionál para tanba sira sei ko'alia kona-ba whereabouts. Whereabouts. Ya, whereabouts ne'e atu hatete saida, katak ita-nia atleta ne'e treinu iha ne'ebé. Nia treinu durante fulan hirak nia halo preparasaun ba iha SEA Games ne'e, nia treinu iha be fatin ida ne'ebé, klube ida ne'ebé, ne'e tenke rejistu. Tenke rejistu. Para atleta ne'e ohin dadeer nia treinu iha ne'ebé, nia han iha ne'ebé, kalan ne'e lokraik nia treinu iha ne'ebé, kalan nia han iha ne'ebé, tenke kontrolu. Ya, tenke kontrolu. Para ita haruka ba iha organizasaun ida naran ITA, International Testing Agency. Jadi, antidoping ninian ho ITA ne'e órgaun ida ke agora rigorozu tebes. Ita tenke manda sira ninia relatóriu fulan-fulan ne'e ba iha WADA ho ITA. Agora, ida seluk maka kona-ba teste. Ya, teste jéneru. Teste jéneru ne'e, nia objetivu maka atu saida? Teste jéneru ne'e para atu asegura kredibilidade jogu ne'e rasik. Ya. Tanba dala ruma iha jogu barak liu ba kotuk, dala ruma hanesan iha kecurangan ne'e? Kecurangan. Dala ruma ita ladún halo, komisaun organizadora la halo teste, entaun dala ruma jogu ne'e ladún fó vantajen, ya, ladún fó vantajen ba ita-nia atleta sira balu. Tanba dala ruma atleta ne'e hanesan bá joga fali kategoria ne'ebé mak la'ós ninian. Ya, la'ós kategoria ninian. Entaun, ida-ne'e maka bolu naran, ita buat ida ne'ebé ba dehan fair play. Ne'e kan la iha ne'ebá. La iha fair play. La iha fair play. Kategoria ida-ne'e, loloos nia joga kategoria ida-ne'e, mas nia tenke bá joga fali iha kategoria sira seluk. Entaun, fó fali vantajen ba nia, ou atleta sira ida-ne'e, nia treinu di'ak maka'as, mas tanba nia la'ós nia kategoria, mas joga ho atleta iha be kategoria ida-ne'e ninian. Ya. Ha'u hanoin, ba jogu SEA Games ida-ne'e ne'e, Thailand sei aplika ida-ne'e. I fó sai hotu ona ba iha Komite Olímpiku Nasionál hotu-hotu, nasaun 11 ne'e, fó sai hotu ona, ne'ebé sira sei halo teste random. Ya, depende. Balu bá treinu, osa, bá teste iha modalidade ida-ne'ebá, balu bá bá teste modalidade ida-ne'ebá, la indika katak, oke, ohin ne'e, ha'u hakarak teste atleta Timor ne'e ida-ne'e, lae. Ne'e depende ba komisaun, komisaun maka hatete katak, oke, ohin ha'u hakarak teste atleta sira, ekipa ida-ne'e ninian. Di'ak, Sekretáriu Jerál, hanesan ohin ita mensiona kona-ba regulamentu sira-ne'e rigorozu tebes, kuidadu tebes bainhira ita atu partisipa, liuliu hanesan antidoping no halo teste ba jéneru, no regulamentu seluk tan ne'ebé ke antes ita tama Tailándia iha jogu ne'e rasik. Hafoin de ita reuniaun remata ho ekipa ita fila fali mai Timor-Leste, ita halo ona enkontru ho kada modalidade sira ne'ebé ke atu bá partisipa ka lae atu nune'e fahe informasaun ba sira, atu nune'e sira mós bele antisipa mai sedu atu nune'e labele to'o iha loron besik labele mosu difikuldade ruma, liuliu kona-ba hanesan sertifikadu ba iha antidoping ninian. Tanba ita hatene katak, hanesan ohin Sekretáriu Jerál dehan, se la iha sertifikadu ne'e, automatikamente atleta ne'e sei lakon nia direitu atu partisipa iha jogu SEA Games rasik. Ha'u hanoin, ami koordena ona, tanba atu halo teste ba anti-doping, ADEL nian, anti-doping education program ne'e, ne'e ita iha Komisaun Anti-Doping ninian. Ya, maibé ami mós komunika ona. Ami mós komunika ona ho sira parte anti-doping ninian. I daudaun responsavel ba iha ba anti-doping ninian, nia halo hela férias. I semana rua mai tan, ami sei koordena, tanba ida, tanba nia rasik inísiu ne'e kontaktu ona ami, preparasaun ba iha be jogus Asian Youth Games ne'ebé maka iha Bahrain, iha fulan Outubru. Entaun ami mós koordena ona ho nia, la'ós de'it ba iha Asian Youth Games, tanba Asian Youth Games mós sei presiza sertifikadu ADEL. Entaun, ami mós koordena kedas, katak depois de Asian Youth Games ninian, ita mós tenke oinsá halo preparasaun ba iha, fó semináriu ruma ba iha ita-nia atleta sira, para bele sira mós bele hetan sertifikadu ADEL ne'e antes jogu SEA Games. Ne'e ami koordena hela ho ekipa be anti-doping nasionál Timor-Leste ninian. Di'ak, interesante tebes, Sekretáriu Jerál. Ha'u hanoin informasaun sira-ne'e ita bele pasa mós ba iha federasaun sira atu nune'e sira mós antisipa. Ha'u hanoin hanesan ohin ita iha inísiu kedas ita mensiona katak iha federasaun lima ne'ebé ke governu mak toma konta, hanesan taekwondo, atletizmu, futeból, karate, ho sira seluk husi modalidade hitu seluk ne'ebé ke sira finansia rasik, hetan apoiu husi sira-nia federasaun internasionál no esforsu sira-nian rasik, mais ou menus federasaun ne'ebé-ne'ebé karik? Federasaun ne'ebé sira finansia rasik. Finansia rasik. Sin. Ida maka archery, halterofilismu, e-sport, kabaddi, natasaun, rua, sira iha rua tan, ya. Sin. Ya, sira iha, ha'u, modalidade hamutuk hitu. Sin. Modalidade sira-ne'e ne'e, tanba iha modalidade balu ne'ebé ita proyeksikan ba sira, ita hakarak target ba sira, ba iha Jogus Olímpiku 2028 mai. Agora, modalidade sira-ne'e ne'e, iha modalidade ne'ebé maka ita hatete katak modalidade ne'ebé ita bolu naran compulsory. Compulsory. Ya, compulsory. Ne'ebé modalidade sira-ne'e ne'e, modalidade ne'e ne'e iha rua. Modalidade rua ne'e mak ida ne'ebé atletizmu ho natasaun. Modalidade rua ne'e, enkuantu hanesan be Jogus Olímpiku, ita-nia atleta sira importante sira partisipa Jogus SEA Games, Asian Games, no mós Kampeonatu Mundiál sira. Nu'udar hanesan faze kualifikasaun ba iha Jogu Olímpiku Paris 2028 ninian. Entaun sira-ne'e atu kualifika ou la kualifika, automatikamente sira-ne'e partisipa Jogus. Partisipa Jogu. Entaun, Komite Olímpiku fó prioridade uluk ba modalidade rua ne'e. Katak modalidade rua ne'e, mezmu sira la kualifika, maibé sira sei ba iha Jogus Olímpiku. Entaun, dalan atu ba to'o iha ne'ebá mak ida ne'ebé, ida maka sira tuir kualifikasaun. Hanesan natasaun foin iha Juillu, sira partisipa kualifikasaun iha Singapura. Singapura. Agora atletizmu iha fulan ida-ne'e nia laran, sira-nia kualifikasaun ka jogu, Kampeonatu Mundiál mak iha ne'ebé, iha Japaun. Sira tenke ba partisipa. Tanba ida-ne'e mak hanesan lori sira ba iha Jogus Olímpiku. Olímpiku. Agora, to'o iha ne'ebá maka atu kualifika ou la kualifika, hanesan ohin ha'u dehan, ne'e automátiku sira partisipa. Agora, iha tan modalidade sira seluk, maka hanesan archery, atletizmu, foti besi, atletik, ita mós hanesan proyeksi, hanesan fó prioridade ba sira, tanba kada tinan ne'e ne'e, sira-nia modalidade internasionál sempre fó ekipamentu ba sira. Ya. Sira-nia fó modalidade internasionál fó ekipamentu ba sira. Depois, sempre tuir formasaun sira ne'ebé maka Federasaun Internasionál oferese ba sira, sira sempre partisipa. Entaun, modalidade sira-ne'e ne'e, sira-nia Federasaun Internasionál mós ko'alia ho Komite Olímpiku, oinsá maka Komite Olímpiku bele suporta sira para bele ba iha SEA Games. Entaun, ita hatete ba sira-nia Federasaun Internasionál katak modalidade ida-ne'e ne'e, ita-boot sira bele, selu sira bele ba SEA Games ka lae. Entaun, hanesan ohin ha'u dehan ne'e, balu hatete mai Komite Olímpiku katak ami só bele selu aviaun de'it. Mas no restu, ita-boot sira maka selu. Modalidade ida-ne'e ne'e, ami bele selu aviaun, otél. Mas no restu, ami labele selu. Ida-ne'e kompeténsia Federasaun Nasionál ho Komite Olímpiku ne'e mak selu. Entaun, ida-ne'e ami tenke mai halo fali diskusaun ba komite, Federasaun Nasionál sira katak, depois de ita halo komunikasaun ho imi-nia federasaun, Federasaun Internasionál hatete katak parte ida-ne'e sira labele selu, parte ida-ne'e maka sira bele selu. Entaun, ida-ne'e ami tenke ko'alia fila fali ba Federasaun Nasionál sira para sira rasik oinsá mak bele buka sponsor ruma para bele apoiu sira. Signifika katak husi apoiu ne'ebé ke Federasaun Internasionál fó ba sira-nia federasaun kada ida, liuliu federasaun hitu ne'ebé ke la tama iha lista apoiu governu nian ne'e, antes ne'e sira ativu tebes ho sira-nia, ativu tebes ho atividade hirak ne'ebé sira-nia Federasaun Internasionál halo, hodi nune'e mak hetan konfiansa ba sira atu bele finansia sira atu bele partisipa iha eventu rejionál no internasionál sira ne'ebé ke iha. Sin, sira balu hetan, sira-nia Federasaun Internasionál sempre apoiu, ya, sempre apoiu. Tanba dala ruma hanesan simples, dala ruma Tinan ida sira federasaun, ita-nia federasaun nasionál ne'e, dala ruma tinan ida sira selu de'it 200 dólar ba iha be membership fee. Ida-ne'e mós sira susar. Sira susar. Mas iha modalidade balu, kada tinan sira dezaraska oinsá para bele sira-nia be membership fee ne'e sira tenke selu. Ne'e obrigasaun. Obrigasaun katak kada federasaun ida-ne'e, ó sai ha'u-nia membru, tenke selu membership fee. Para saida, nune'e sira labele suspende. Kuandu federasaun internasionál la suspende sira, maka formasaun sira ninian. Sin. Semináriu sira nian. Workshop sira nian. Sira sempre konvida sira federasaun nasionál partisipa. Ne'e atu hatete saida katak federasaun nasionál sira, sira iha sira-nia inisiativa. Oinsá mak sira bele kontinua iha relasaun di'ak ho sira-nia federasaun internasionál. Mezmu dala ruma sira iha difikuldades oioin iha rai-laran, fasilidade sira treinamentu iha rai-laran ne'e, sira iha dezafius. Mas em termos de hanesan be formasaun ba iha sira-nia ba treinadores, oituan sira la'o hela. Entaun, ita Komite Olímpiku, ita hakarak haree modalidade sira ne'ebé maka iha inisiativa hanesan ne'e, ita ko'alia ho sira-nia federasaun internasionál, katak federasaun ida-ne'e ne'e, ita-boot sira merese apoiu duni. Iha modalidade balu ke nunka mais sira-nia federasaun internasionál, sira nunka mais hatene ohin sé estrutura federasaun internasionál, sé sira la hatene. Dala ruma reuniaun mós sira la hatene. Dala ruma balu to'o suspende tan de'it. Iha modalidade balu ke konsege suspende. Sin. Konsege suspende, mas depois ita ko'alia ho Federasaun Nasionál, ita ko'alia ho sira-nia be estrutura, ita halo komunikasaun ho Federasaun Internasionál, konsege reativa. Mas balu ke to'o agora la iha komunikasaun loos ho sira-nia Federasaun Internasionál. Tanba ne'e dala ruma hanesan iha reuniaun internasionál sira, sira-nia Federasaun Internasionál ruma mak ko'alia ho Komite Olímpiku. Ami-nia federasaun ne'e ne'e, be, ami kontaktu, mas nunka mais resposta ami. Entaun, kuandu fila fali mai, ami ko'alia ho federasaun sira. Oinsá mak tenke halo komunikasaun regulár ho sira-nia federasaun Ázia, no mós iha federasaun internasionál. Internasionál, sin. Ha'u fó hola ezemplu, por ezemplu, semana kotuk, federasaun andebol internasionál kuaze haruka bola 400 e tal mai iha federasaun nasionál. Ya. Mas kuandu ita haree ba iha rai-laran, dala ruma iha Ministériu Edukasaun, iha kurríkulu. Kurríkulu. Iha kurríkulu ba iha andebol ne'e iha. Entaun tinan hirak liubá sira halo formasaun, sira halo formasaun ba profesores edukasaun fízika sira, oinsá maka bele pratika andebol, i sira konsege fó duni bola balu. I ha'u espera katak iha fulan hirak mai, sira mós, ita ko'alia ona ho sira, oinsá mak sira bele distribui bola ba iha eskola sira para sira bele pratika. Ida-ne'e atu hatete saida katak Federasaun Internasionál iha komitmentu apoiu Federasaun Nasionál balu. Sin. Mas fila fali mai ita-nia rai-laran, dezafius maka ida-ne'e, infraestrutura. Infraestrutura. Ya. Sira balu, por ezemplu, andebol, sira-nia Federasaun Internasionál hakarak apoiu, oinsá maka desportu ne'e tenke hahú andebol ne'e mai husi iha be eskola. Ya, eskola. Tanba ita hatete ba sira katak ita-nia kurríkulu eskolár ne'e iha modalidade andebol ne'e iha ne'ebá ne'e iha. Entaun, sira konsege apoiu moda ne'e, bola ne'e kuaze 400 e tal. Entaun, ha'u fiar katak ba oin modalidade sira seluk, ne'ebé mak la'ós mak andebol de'it, mas, por ezemplu, iha modalidade balu ke ita pernah fasilita sira hetan be fasilidade, sin, hetan ekipamentu. Foti besi mós ita ko'alia ho sira-nia Federasaun Internasionál hetan archery, ya, no mós modalidade sira seluk. Ne'ebé ha'u espera katak modalidade sira seluk ne'ebé maka partisipa iha SEA Games, SEA Games sira-ne'e ne'e, aproveita tempu para bele, sira mós bele hasoru sira-nia Federasaun Internasionál ou Federasaun Ázia sira ne'ebé maka mai partisipa jogus ne'e, sira mós bele ko'alia ho sira, oinsá mak bele halo ligasaun di'ak ho sira-nia Federasaun Ázia ho Internasionál. Signifika katak oinsá atu halo ligasaun di'ak ho Federasaun Internasionál, presiza federasaun sira tenke ser partisipa iha sira-nia Asembleia Jerál kada períodu Federasaun Internasionál nian, no mós atividades seluk ne'ebé ke Federasaun Internasionál, organiza sira tenke partisipa. Husi ida-ne'e mós mak Federasaun Internasionál haree no avalia katak federasaun ne'e nasionál ne'e iha ativu tebes iha atividade desportu liuliu iha federasaun nian, hodi nune'e mak foin sira merese atu hetan apoiu ne'e ka oinsá? Iha modalidade sira, hanesan ohin ha'u dehan ne'e kala. Sin. Sira modalidade balu, sira halo atividade ki'ik, ya. Sira la'ós hanesan modalidade sira be iha jogu boot. Por ezemplu, iha modalidade balu ne'ebé mak ita koñesidu loos. Iha ne'e ne'e futeból. Sin. Timor koñesidu ho futeból. Futeból. Ema liur kuandu husu modalidade saida maka maka'as liu iha Timor. Ita tenke onestu hatete katak, oh, futeból. Futeból. Ya, futeból. Agora, segundu mak saida, ita sempre hatete, basket. Taekwondo. Voli, sin, taekwondo, karate, sin, pencak silat. Sin, sin. Maske agora hanesan be sira-nia atividade suspende, mas sin, hanesan be modalidade sira ne'ebé maka iha Timor boot maka ida-ne'e. Agora, iha modalidade sira ne'ebé maka balu iha ki'ik. Sin. Mas sira halo sira-nia atividade ki'ikoan-ki'ikoan, mas dala ruma hanesan be menus de publikasaun. Entaun dala ruma públiku ladún hatene. Ladún hatene, hatene la hetan, sin. Haree ladún hatene. Entaun, ita haree mak modalidade sira boot ne'e, mas sira iha ki'ik, iha kraik ne'e, sira mós halo hela sira-nia atividades. Sira lakohi halo buat ne'ebé maka boot, mas depois liu tiha sira-nia kapasidade. Entaun sira hakarak hahú buat ne'ebé mak ki'ik, i, ao mesmo tempo, iha relasaun di'ak ho sira-nia Federasaun Ázia, iha sira-nia relasaun di'ak ho sira-nia Federasaun Internasionál, para oinsá hanesan oportunidade sira ne'ebé mak iha, hanesan ohin ha'u dehan ne'e, formasaun iha be Federasaun Internasionál, sira bele tuir. Sira tinan-tinan tenke selu be membership fee. Sin. Para Federasaun Internasionál ne'e haree katak sira-nia, hanesan, sira-nia ativu. Nune'e kuandu iha konvite ruma iha Federasaun Internasionál, sira bá tuir reuniaun, sira bá tuir semináriu sira ne'ebé maka Federasaun Ázia ho Internasionál organiza. Ne'e atu hatete saida katak sira-nia federasaun nasionál ne'e halo hela atividades. Mezmu ke iha ita rai-laran ladún públiku hatene, mas sira iha atividades ki'ikoan-ki'ikoan sira halo hela. Mas neineik-neineik sira sei mai, tanba sira hakarak prepara uluk sira-nia rekursu ne'ebé mak iha, tanba modalidade balu mós sira halo sira-nia formasaun. Foin daudauk Federasaun Hoki. Timor, ita kona-ba hoki ema la hatene. Ema la hatene, sin. Hoki ne'e saida. Mas foin daudauk Federasaun Internasionál ko'alia ho Federasaun Nasionál, i sira mós mai ko'alia ho Komite Olímpiku katak tinan ida-ne'e ne'e Federasaun Internasionál sei fó formasaun ba iha saida, arbitrajen, ba iha treinadór, ba iha formasaun tékniku ninian, formasaun tolu. Sin. Ya, formasaun tolu, Federasaun Internasionál sei fó. Agora sira agora iha difikuldades oinsá mak bele kustu ne'ebé mak iha rai-laran. Por ezemplu, hanesan tenke fatin ne'ebé maka treinu, ne'e tenke sira sewa. Sin. Ya, han hemu ba iha treinadór sira, kamizola, sertifikadu. Buat sira-ne'e Federasaun Nasionál tenke selu rasik. Entaun, ida-ne'e mak hanesan dezafiu ba sira. Mas la ba, durante ne'e ha'u haree sira dala ruma bá kaer sira-nia stick, bá halimar iha, dala ruma halimar iha be fatin hanesan be futsal nia fatin iha Dili laran ne'e. Sin. Ya, ema ladún hatene. Ema ladún hatene. Tanba ema la koñese ne'e joga ne'e saida. Mas Federasaun Internasionál apoiu tebes ba sira. Tinan ida-ne'e ne'e, Federasaun Internasionál apoiu formasaun tolu. Só ke agora iha dezafiu boot, sira tenke buka kustu ne'ebé maka tenke kobre rasik iha Federasaun Nasionál. Sin. Di'ak, Sekretáriu Jerál, interesante tebes ita fiar katak federasaun hitu ne'ebé ke sira hetan finansia husi sira-nia federasaun, sira hatudu prestasaun ne'ebé ke di'ak atu nune'e hatudu mós ba ita-nia sosiedade, ita-nia públiku katak maske sira bele finansia rasik, maibé sira halo netik buat ruma iha jogu ne'e rasik. Ha'u hanoin, ita ko'alia kona-ba jogu SEA Games. Iha tinan ida-ne'e, mais ou menus, além de jogu SEA Games, ita mós iha eventu internasionál ruma ka lae, ba iha tinan ne'e no ba iha tinan oin? Oke, di'ak, antes ha'u bá iha ne'ebá, ha'u resposta ne'e, modalidade hitu ne'e ne'e, sin, la'ós Federasaun Internasionál, sira-nia Federasaun Internasionál hotu-hotu selu sira. Mas iha modalidade balu ne'ebé, sin, sin, sira rasik buka sponsor. Ya, daudaun sira servisu maka'as, sira buka hela meius oinsá maka bele hetan doadores ka hetan sponsor para sira bele partisipa. Ida maka e-sport. Ya, e-sport ne'e ne'e sira durante partisipa jogu ne'e sira buka rasik sira-nia osan. Ya. Ida fali maka kabadi. Kabadi. Ya. Timor laran ita ko'alia kona-ba kabadi, ema la koñese. Ema la koñese. Ne'e? Ema la koñese jogu kabadi ne'e saida. Mas agora sira kuaze rejistu atleta 20 resin para bele partisipa jogus kabadi. Entaun, modalidade, iha tan modalidade balu ke sira buka rasik, ya. Ne'ebé ha'u hatete ne'e ne'e, modalidade balu sira Federasaun Internasionál selu, mas balu mós sira buka rasik, sponsor. Buka rasik doadores sira para bele selu sira-nia be partisipasaun jogus iha SEA Games. Liga ba ohin ita ko'alia kona-ba partisipasaun iha tan jogus ruma iha tinan ida-ne'e, ha'u hanoin ida maka ASEAN Youth Games. Ya, ASEAN Youth Games iha tinan ida-ne'e ne'e sei iha jogus ne'e ne'e iha Bahrain. Ne'e jogu iha fulan Outubru. Ya, jogu hahú iha dia 22 de Outubru. Ne'e iha Bahrain. I tinan oin mai ita mós sei iha tan jogu rua. Ida maka ASEAN Youth Games, Beach Games. ASEAN Beach Games. Ne'e iha Xina. Ida seluk maka ASEAN Games. Ya, ASEAN Games ne'e iha Japaun. Agora, iha tan hanesan modalidade sira seluk ninian, ne'ebé mós sira Federasaun Internasionál dala ruma manda karta ba iha be sira-nia federasaun, depois federasaun sira mai informa ba ami, iha mós jogu sira-ne'e. Mas liuliu jogu ne'ebé mak hanesan be responsabilidade ba Komite Olímpiku nian, ne'e iha tinan oin ne'e ne'e ita iha jogu rua ne'e. Ida-ne'e, tinan ida-ne'e ita iha jogu rua, ASEAN Youth Games ho SEA Games. SEA Games. Tinan oin iha ASEAN Beach Games ho ASEAN Games. Di'ak, hanesan ita hatene katak ASEAN Youth Games ne'ebé ke hala'o iha Bahrain. Mais ou menus, ita simu ona informasaun, ita-nia modalidade hira mak sei partisipa iha eventu ne'e rasik no eventu ne'e nia halai liu ba iha modalidade saida-saida? Iha modalidade lubuk ida, maibé komu ita la iha osan para bele partisipa. Loloos ita la bele partisipa, tanba ita la iha osan. Mas ita tenta, tanba iha 2026 iha Youth Olympic Games, ya, iha Youth Olympic Games. Entaun ita hakarak haruka atleta neen. Atleta neen, para atleta neen ne'e ne'e se enkuantu hanesan iha posibilidade, hanesan ohin ha'u dehan, modalidade ne'ebé maka compulsory rua. Sin. Compulsory rua ne'e mak ida be atlétika ho natasaun. Depois ida tan maka taekwondo. Ya, ida tan ba taekwondo. Tanba jo iha Youth Games, Youth Olympic Games tinan oin mai iha Senegal, ne'e automatikamente ita atleta sira ne'ebé mak hanesan compulsory. Tanba ita, depois de ita halo observasaun ba iha jogu sira ne'ebé maka Youth Games ninian ne'e ne'e, kuaze ita-nia modalidade sira barak maka la partisipa. Tanba normalmente ita só hanesan partisipa, modalidade sira partisipa, governu apoiu mak ida ne'ebé. Maka iha SEA Games ho ASEAN Games. Mas hanesan ita iha ASEAN Youth Games ne'e ita nunka partisipa. Mas loloos ne'e ne'e, investimentu ne'e ne'e, mai husi iha sira ne'ebé maka youth ne'e, Youth. Joven ne'e maka ita tenke hanesan investe iha ne'ebá para kuandu sira bá ona, mai ona SEA Games, mai ona ASEAN Games ne'e, hahú iha ne'e ona. Mas prontu, hanesan ita-nia kondisaun maka ida-ne'e. Entaun, tinan ida-ne'e ne'e ita tenta para hanesan modalidade tolu maka bele tuir. Ne'ebé ita iha atleta neen. Atletizmu rua, taekwondo rua, natasaun rua. Natasaun rua. Ida-ne'e, mais ou menus, nia finansiamentu ne'e husi ne'ebé? Ida-ne'e ne'e ita mai husi iha Komite Olímpiku rasik, ita ko'alia ho Komite Olímpiku Ázia. Para bele oinsá, bele minimal ita tenke haruka loloos haat. Maibé ita tenta para bele hanesan be iha jogus ne'e pelumenus ita haruka netik na'in neen. Ne'ebé horibainhira ami tenta hanesan na'in 10, mas depois konsege ita bele hetan dalan para oinsá bele haruka atleta neen. Di'ak, Sekretáriu Jerál, tanba kestaun de tempu, mais ou menus ita bele husik hela ita-nia mensajen ba iha modalidade hotu, liuliu atleta sira atu nune'e sira bele prepara an ho di'ak atu nune'e bele enfrenta jogu SEA Games no jogu Asian Youth Games ne'ebé sei akontese iha fulan hira mai oin. Di'ak, ha'u hanoin, ha'u la'ós hanesan husik mensajen ne'ebé mak furak ba ita-nia atleta sira, mas ha'u hanoin tanba primeiru, nu'udar Komité Olímpiku, ami mós komprende ita-boot sira-nia situasaun, tanba ida, preparasaun ne'ebé mak ho tempu ne'ebé maka mínimu tebes. Entaun, ha'u, saida mak ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, prepara tuir kondisaun ita-boot sira ninian. I ha'u hanoin iha semana ruma mai nia laran, karik hanesan governu komesa hanesan be fó apoiu atu ba preparasaun, prepara didi'ak ba, nune'e ita bele partisipa ho di'ak. Ita partisipa, lori nasaun, lori ita ninia estadu, oinsá mak ita bele fó buat ne'ebé mak di'ak liu ba ita-nia nasaun. Maske ho kondisaun ne'ebé maka mínimu, maibé ita be prepara didi'ak, oinsá mak bele partisipa ho di'ak. Segundu, ha'u hanoin, ha'u mós hakarak husik hela mensajen ida-ne'e, katak husu ba governu, governu ida-ne'e, nonu governu, se bele tau prioridade ba iha área infraestrutura. Infraestrutura maka hanesan baze ba iha ita ezije prestasaun ba iha ita-nia atleta. Ne'ebé husu para hahú agora ba oin se hakarak ita-nia partisipasaun ne'e di'ak, pelumenus ita hanoin ona oinsá maka bele investe iha área infraestrutura, segundu ba iha rekursus umanus. Formasaun ba ita-nia arbitrajen sira, formasaun ba iha ita-nia treinadór sira. Oinsá mak bele apoiu federasaun sira para bele kompetisaun regulár. Mínimu tinan ida sira halo netik kompetisaun nasionál dala ida ou dala rua, i oinsá maka bele apoiu federasaun sira para sira mós bele halo formasaun regulár. Tanba ohin loron, se ita hakarak hetan prestasaun, tenke investimentu di'ak ba arbitrajen. Treinamentu di'ak, halo kompetisaun di'ak ba iha ita-nia modalidade sira. Ne'e mak ha'u hakarak hatete, agradese barak ba iha Tatoli, bele konvida ona Komité Olímpiku bele mai fahe informasaun ruma. Di'ak, Sekretáriu Jerál, obrigadu barak ba ita-nia tempu bele mai ona iha fatin ida-ne'e hodi bele partilla ka informa kona-ba preparasaun hotu ita-nia atleta timoroan sira-nian no modalidade ida-idak nia preparasaun ba iha jogu SEA Games rasik. Lori ekipa Tatoli hotu nia naran, agradese ba ita tanba ita bele mai ona iha fatin ida. Obrigadu. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus.